aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalagnan. Pagkasig pero sigurado, aksyon na may kalapag palangga. Pagdayon Action Radio. Pagdayon Action Radio. Pagdayon Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. No! Hindi ko siya mabatang anak! Wala ako sang anak na abnormal! Hindi ko siya mabatan! Hindi! Wala man siya naghalin sa akong dugo kag unod. Gintabi ko siya nga akon matuod nga anak. Kag wala ko siya kinakahuya. Palanggaon ko siya. Tugtog saya kamatayon. Kagawan nila ako sa tanan. Ano man ang ihambal nila sa akon. Batunon ko. Kung ano man ang madangatan sa relasyon natin nga duha. Ari ako nga pangapinan ka. Palangga ko ikaw. Tungod para sa akon. Pinasay ka. Espesyal ka sa kabuhi ko. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. Mahimo ang ilan na sudlan nga relasyon, katulad man sa inyo nangin relasyon subong. Relasyon, isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan, dili sa aton pala tuntunan. This is My Life. Produksyon sang Aksyon Radio. I will be here. Kamot ng kamot ka naman. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus.
Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Action Radio! Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo.
matian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadam. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron, sa kasugpon sa ngaton matahong kag magkatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. This is me. This is me. This is my life. Good morning, Mommy. Ay, good morning, Angel. Kiss ko, Mommy. Kiss Lolo yun. Di nalukan ako sang gwapa kong apo. Kiss ko, friend. Ginkisan ako sa lips mo. Kiss ko, friend. De, among siya si Angel. Especially sa mga tao nga nahamutan niya. Normal na kay Angel nga mag-kiss sa lips. Hug, Angel, sa friend ko. Hug, Angel. Ay, Miss White, ginakusa ko ni Angel.
Love ka ni Angel. Ginha ka ni Angel, Del. Wala makagiyo si Del, oh. Miss Y. Angel? Angel, gusto na ina. Dali na. Maligo ka na. Mas-shopping ka mo ni mami mo. Good slapping? Oo, mas-shopping kita. Slapping? Ah, sige, sige na. Go na. Paligo na. Hmm? Dali ka lang, Dale, ha? Paliguan ko na si Angel. Oo na. Dali na, Angel. Bye-bye! Bye-bye, friend! Hindi na magpalikid pa. Dali na. Bye-bye, friend! Bye-bye! Kasadya, Angel, no? Del, pasensya ka na kay Angel, ha? Okay lang, Miss Y. Nakaibula ako sa kondisyon niya. Dapat lang hangpon siya. Ay, sus! Ba, na naman ko man, nagatanga mong kudisinyo man. Ipagwa ko na yung ban, ah. Ah, sige. Padayon lang, Tonyo. O, sige. Oh, nakapamahaw ka na? Tapos na, Miss. Auntie, Oy, Ba? Del, ari ka? Audrey? Ah, Audrey? Kilalahay ka mo ni Del? Yes, Auntie. Schoolmate ko siya. Ano? Kaina ko pa? Wala pa gilang dugay. Kamusta ka, di? Okay lang. Ay, kung kaisa, boring. Gali ka. Nakibot kali si nang miming ari ako. Di, anong kabalya? Wala pa kami mga istoryanay. Ginpaupod ako ni Miss Y nga masyaping. Oh, matuod? Oo. Loya gani ako eh. Upad nga agad nga sadya. Okay kit si auntie. Kag isa pa, close niya si manang mo. So, wala sang problema. Loya ako galing. Nga mauya ka. Oh, aran sila oh. Malakad na kita. Ah, malakat na kita. Tonyo? Ma'am? Malakat na kita. Oo. Ah, dali na ka mo. Dale, Audrey, sakay na ka mo sa van. Yes, auntie. Sige na, sakay na ka mo. Del, sakay na. Oh. Dali kita sa likod, Del. Ate, oo. Mimi, sakay na ka mo. Nanami, ababeng good sa sakay kakar. Oho. Si Dale kag Audrey nagsakay na. Dali na. Basakay kita sa van. Angel, ito pa din sa ako, no? No. Tutubad ko friend. Ha? Mami, tutubad ko friend. Tutubad angel friend. Oh, matupad ka sa friend mo? Sige, dali di. Tupad di sa akong friend. Ay, tutubad ko friend. Sige na. Tupad na to kay Dale. Matupad din siya Dale? kay Dale, oh. Patupara siya sa imo. Dali di sa tupad ko, friend. Dali di. Ikaw. Yay! Tutubad ko friend. Mom! Di ka tubad friend ko! Mom! Angel? Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligal,
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Check their palmy tape. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream. Okay ng porma ko. Ginhulam ko na ni kay Manny kay daan ang mga bisti ko. Ugit na kayo. Ha, palawayon ko si Ivy sa amo ko. Subong, tanawon ko lang kung hindi mag-init ang lawas niya. Diri ko lang siya hulaton sa guwa sa kasino ha. Nagkanto na ko sa sulod. Wala man to siya. Base bala kung gininto lang ako sa babae nga to. Base bala kung hindi ako pagputon diri. Kag mahulat ako sa wala. Oy! Ah, Karding! ba? Po? Oy, nag-ano ka di? Diin si Manny? Ah, wala ko kabalugang. Oy, abi ko obdanay ka mo. Ay, di ah. Wala mo siyang itawagan, ha? Ay, wala. Mabay na siya Total, ari ka man. Uy, dito ka type gang. Ha? Wala na ko isang interes nga agawin ko sa amigo ko, no? Pero ako siguro kung damo ko gurya datong, mapadidi ka man, no? Ay, gaga. Hindi, oy. Hindi ta kagani type. Ay, kagano man lang yung type mo? Karding? Ay, hala. Ay, Miss Ay. Ay, po? Ari ka? Oh, wala mo ako makita, ha? O, charot ka. In fairness, cute ka sa dress mo. Ay, bagay na bagay sa imo, Mader. Wow. Ang ganda-ganda mo. Oy, ano? Kilalahay ka mo? Ay, ba? Tingala ko man. Oy. Siya galing ginahulat mo? Yes po. Kilala Yes na yes. Kilalang-kilala ko ang pugito nga ini. Kailan ka pa pala, Karding? Walag lang dugay, ay. Ay, ambot, Ay, ginakilig ako sa inyo nga duha. Po. Ay. Naanad ako kay Po, Card. Ay, tsaka, Card. Ay, ambot na yan, Mahampang ka po? Ay, gamay lang. Dala ko nga kapital, Miss Ay, Ikaw, yahaw. Siyempre. Mahampang. Ay, mahampang ka. Ay, dali ka mo susunod sa kasino. Mahampang kita. Ha? Ay, hindi ko galing kabalo. Ikaw pa. Dali na bala. Tuluan ta kaya, Ako nang bahala kay Carding po. Oo na, Hindi ko siya pagagawon sa imo, May money na kuya. Wala lang ugaling kwarta. Sige na. Dali na ka mo sa sulod. Natulugan gali ako. Salamat. Wala na nagkasakit ang puson ko. Ay, nag-iilab ng tiyan ko. Ay, natulugan lang ako nga wala makakaon. Babangon ako kag mangitas ang sarang ko nga makaon sa kusina. Madiretso ako sa kusina. Klain sang sulok-sulok ko, gahilap. Epekto siguro yun isang bulong ang gininom ko. Nagakurog man ang unod ko. Mangita ko sa makaon sa kusina. Ay, sinangluling siguro nagluto. Makadto ako sa kusina. Sa di nagkato sinangluling man. Wala di siya. Aida! Ay, Diyos ko! Ay, puta.
Sir Andy? Abi ko kung si Luling na. Sir, nagkaon ako kaging gutom ako, sir. Ate, kamusta ang pamatsyag mo? Ha? Ginsugiran ako ni Luling nga nagsakit ang tiyan mo. Oo. Nagsakit matuod ang tiyan ko, sir. Natulugan ako sang magtuman ako sang bulong. Palalakit bala sang puson ko, sir, hao. Amo bala? Ate, maayo na pamatsyag mo? Oo, sir. Maayo na. Maayo ko na mo sina. Kinsugo ko si Luling nga magbakal sang beer sa Minimart. Sa una lang sa balay. Amo bala, sir? Sir, himusan ko anay ang kinanaan ko. Aida, anay ka? Sir? Nga? Ano yung nasa butkon mo? Ha? Kadamo sa mga lagub sa butkon mo. Nanoy na? Diyos ko, kadamo matuod sang lagob sang butkon ko. Akuan, ini, sir? Nanoy na? Kadamo sina. Kadamo matuod. Nano ka? Sino ang nagsakit sa imo? Wala, sir, Wala, sir. Wala sa nagsakit sa ako na. Wala niya ako kahibalo kung wala mo ini makita, sir. Ano? Oo, sir. Aida? Sir, ginatulok mo gid ko, haw. Magsugid ka sa matuod sa akon. May masakit ka bala? Sir. Life. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Mga abyan, sundan ninyo sa pagmamati ang kasugpon sa ngaton matahong kag makatalando kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. Ginsulat ni Annalie Mirabel. Produksyon sang Aksyon Radyo. My life. Till I look around and see this great big world is part of me and my Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa